Is muide Feachtas Rothaíoctha na Gaillimhe. Díolhuid is misa bhusaí. Is mise Regia Tornair an Goodlesin Gin Reg Hoag. Tá mé cathaoirleach le an cycling campaign I Gaillimhe. Sa mar spricagin gomach na stráideanna I gcathair agus a gunda na Gaillimhe ní sóil sa gachtainna má tá tú siúil Rothaíocht nó a gcár. Tá Gailge mar chuid lárnach don Feachtas agin déanam muid go leor dar gro in Gailge agus a méarla is tócha leis an Gailge freisin fecin daoine bhfuil muid an úsáid so tarníonn muid daoine le Gailge isteach sa Feachtas so is cinál tá pobal bag agin tíbhaiste gon Feachtas tá an bheas agin ar an Gailge agus fecin muid gúil sé an lárnach mar chuid a féinúlacht cathair na Gaillimhe. Bhíonn muid a postal rudaí ar na meán Sheosaimh agus dúisnígus rudaí mar sin a thugam muid amach go le buidéil agus haidhvisagus rudaí na gachrod gá hanga chuir sin. Tá muid tharbheith bhuiach a bheith anúnithe don Gradam seo agus má bhecinn sibh muid ar na rothair aber hello has Gailge dún.